Hola a todos, bienvenidos a mi canal. Veamos qué pasó en este episodio. Seer dijo, oh, Dios mío, ayúdame. ¿Cómo puedo decirte que no amo al que está ardiendo? ¿Cómo puede su corazón soportar esto? No tengo otra opción, tengo que hacerlo, tengo que mantenerlo. Viva. Ali estaba mirando la imagen dibujada por la emoción. Ivo dijo que no, ¿está enojado por algo? Ali dijo que no estoy enojado, que el comportamiento desequilibrado me está molestando. Él dijo, la emoción es no, ¿cuáles son las implicaciones sobre las mujeres? Ali dice que hablamos de que alteraste el equilibrio. La emoción dijo equilibrio, ¿según quién? Se desató una pelea entre ellos. Neslian dijo, finalmente has llegado, ¿podrías estar cerca de ella estos días? Ser, no te voy a preguntar qué debo hacer, Neslian, tenía un trabajo, salí, no estoy atrapado en casa, dijo. Ivo y Tierra habían vuelto a entrar en contacto. Ali dijo que era por nosotros otra vez. Volkan estaba escuchando de nuevo a Sembra y Ayten. Sembra dijo que no hay descanso hasta que encuentre Jasmine. Ayten dijo que si lo ves ahora, ¿lo reconocerías? Conozco a Sembra, por supuesto que Ayten dijo, hay una mancha de corazón en su brazo izquierdo, que es un regalo de mi señor. Cuando Volkan escuchó esto, decidió encontrar Jasmine. Sed la miró a los ojos y dijo, tendré el discurso más duro de mi vida. Ser entró y dijo: ¿Por qué estás despierto? Necesitas descansar. Yaman dijo que estuviste fuera todo el día. ¿Dónde estabas? Ser dijo que fue de compras. Yaman dijo que estás mintiendo. Estabas con tus ideas. ¿Por qué lo ocultaste? Ser dijo que sí, tengo que decirlo todo. Yaman dijo: ¿Por qué o por qué? Quería olvidar todo, quería salir de esta mansión oscura. Dijo Ser. Yaman dijo: ¿Eres tú realmente? No eres tú. Dime qué escondes, no puedes cambiar tan rápido. Ser dijo, no eres un ex luchador, ¿qué queda sino tristeza y enfermedad? Yaman dijo, ¿sabes de lo que estás hablando? Pensé que podría soportar la mañana, pero no puedo. ¿Cuánto tiempo puede uno soportar este tormento? Estoy agotado, ya no tengo fuerzas y no estoy seguro de quererte más, dijo. Yaman estaba oficialmente sorprendido. Yaman dijo que no, no, no lo creo, hay algo más que no dijiste, dime. Seher dijo que no hay nada que contar, no lo soporto, no lo soporto más. Yaman dijo, estás diciendo todo esto. Él dijo, yo tampoco lo creería si alguien lo dijera en la mañana, pero está sucediendo, esta es la verdad, es mejor que lo creas también. Canan dijo que incluso yo lo creeré, bien hecho mi ser, sí. Yaman dijo que no es cierto, debe haber una razón para este comportamiento. Es el amanecer, nadie es indispensable, incluso tú, ¿qué quieres de mí? Quieres que me quede contigo aunque no te ame, pase lo que pase, la mañana siempre llevará tu mano. Dijo, yo no tengo fuerzas para el futuro. Yaman dijo, no, no es verdad, lo que dijiste es verdad. Seher dijo que esta es la verdad, incluso si no quieres creerlo. Yaman enloqueció de ira y salió gritando de la habitación. Seher se sentó y lloró. Duigu y Ali fueron a jugar paintball con sus amigos. Duigu dijo que el disparo en dos disparos, el disparo en el corazón, Sale inmediatamente. Ali dijo: Buena suerte. Ser dijo: Dios, dame fuerzas, no puedo soportar este dolor, no puedo soportarlo. Yaman encontró una carta de la mañana. Yaman dijo que no podía ser, hay algo más, algo más. Yaman, mientes, no lo creo, me entendiste sin decirme, estuviste ahí cuando me enfrenté a la muerte. Ahora esta enfermedad te tiene miedo, no puedo creer que me digas que te estás escondiendo, ella dijo. Si sacudo tus heridas ahora, dijo. Ser, no, no me toques. Todavía ves el viejo amanecer que quieres ver. Ni eres mi viejo parche ni yo soy el viejo amanecer. Entiende ahora. Estoy realmente agotado, dijo. Yaman tomó del brazo a la mañana y leyó esa carta y no fuiste tú quien la escribió. No fuiste tú la mujer que nos prometió lo que pudiera pasarnos a los que escribimos esto. Mira, recuerda, yo completé esta estrella infinita. Tú serías mi estrella del norte que ilumina tu camino, dijo ella. Di la verdad. Tienes debilidad por la mañana, me aferré a un hombre fuerte, lo siento pero ahora eres otro hombre, mis sentimientos nunca me mienten, dijo se acabó. Yaman estaba angustiado. Yaman estaba rompiendo todo a su alrededor. Sual dijo lo que está pasando, por el amor de Dios. Kanan dijo por qué se molestan mutuamente en un momento como este. Yaman, eras tal unidad, por qué tocaste mi herida que escondía de todos, si te ibas a ir, por qué me hiciste creer en tu amor. Eres el mentiroso más grande que he visto en mi vida. He vivido este momento antes. ¿Cuál es la diferencia? Él dijo: Estás huyendo de la mujer que dejó a mi padre y a mis hermanos. De hecho, ella permanece inocente a tu lado, pero estás huyendo porque es difícil. Esto es más despreciable. Ser salió de la habitación. Apenas aguantaba. Ganan se acercó a él y le dijo: Bravo, unámonos. Estamos dando el golpe fatal. Te encontrarás con Ficret, pero él te verá en sus brazos. Ser dijo: Basta. Kanan dijo que nos encontraríamos en el funeral entonces. Ser dijo que darás cuenta de todo, espero con ansias ese día. Canan dijo que no te demores y haz lo que te digo. El teléfono de Volkan sonó y dijo que, lamentablemente, no hay rastro de Yasemin. Volkan dijo, hagas lo que hagas y descubras, este trabajo es muy importante para mí. Ali dijo, nuestra historia comenzó con un conflicto, supongo que está en nuestro destino. La emoción lo dijo y en ese momento tropezó y Callo Punto la sensación es buena que no apriete el gatillo ese día porque habría perdido a mi mejor amigo. Pero este juego es otro Ali, inspector. Dijo que te mejores pronto, te dispararon y le dispararon a Ali. Lo hiciste de nuevo, dijo Ali, sintiendo que lo iba a hacer, inspector. Seer estaba fingiendo hablar por teléfono, hizo que Nesli escuchara y todo terminó con ella. No puedo quedarme aquí por más tiempo, vendré a ti. Y dijo que se irá pronto, y cuando su generación se fue, dijo que ese era el final. Senger Yaman dijo: ¿Estás bien? Yaman dijo que todo era por ese hombre, pero no lo dejaré, y gritaba: ¿Dónde estás? Kanan Yaman dijo: Lo que está pasando, mi hijo. ¿A dónde fue, Yaman Neslian? Escuché a Neslian hablando por teléfono y dije que iba a reunirse con Ficret. Yaman inmediatamente saltó a su auto y salió. Ella estaba tratando de no ser vista. Ser subió al taxi y Yaman la siguió. Nos vemos a todos, les agradecería que no olviden darle me gusta y suscribirse a mi canal.